Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapwam. Di ka nagdamag pa Isa ka na anak iti ka nagtamabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno ka nga rin iti kusina. Agawaam! Sumaruno Inak pa'y bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ka napudot pa. Naimas Arnold, Ala, panawan na pwede pa Arnold. Hindi ka nagsawapay. Panawan na kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to, hinton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati pagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kan samad. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manunga aldaw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko ang kasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagipkan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wen nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos, asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay. Kaslang amin nariribok ti panunot na Siguro mariribukan ka nila kay na. Ngamin saanan nga agaw-awid. Anya? Kasano nga amom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Isu aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasao, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Ang siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita am kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wen tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ro ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti in-into narak. Kit kitaak ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmet nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunam mo lano sino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati pa nagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayyo, taing kakat agdalos ijay balayyo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ta nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kid di, nuimunan ijay. Naimbag lang ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Angam sayang. Saan taan naala ti walit na? Sa nabali, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man nayon ti urnong ta. Addan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Masyak, di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tangat rabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak ngamin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. Awan, tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo ibaga. Awan, tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak, tatang.
Impan kaw ni Jay kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Jakon awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo da ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo ti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabaho. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardengkan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sangapulo aribo a pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwal. Kat, inan-anom ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan ko na. Ngam saan adumngan. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Iso nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna iti dakas na di mo kaya ti matay. Nakatutok ti mo kok iti sigagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas kan ti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Jay a babae. Anong piso ay? Dakalagatan ti linawang ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, iso anarabyan. Idi pa lang nakitak day Jay a babae, Arnold. Nukas nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotse a nagpintas. Iso ako abak nang day Jay a babae. Nabak nang? Paya di agar kala ti pagluganan ng agawit. Paya magmagnaw rin nasibngitan? Ay, nalabait. Mapanagsad iti pagluganan na Nga oray magna iti nasipngit? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamit. Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao? Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta madlaan. Uy, ayos. Ay man ganyan. Hinton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan di sentro. Ijay ta ka din ag-hold up? Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matumpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktiman. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkita tantulatan ni hideout. Sige. Inakon iti day abanda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktiman mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa'y nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela, nga giina. Iti day tagundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, mapanakon iti day jay abanda. Agkita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rodan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalakalang ay taray lang iti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito yung asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panlursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung dagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Ay, nakita nga mo silig ni bakit ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugaya marimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa'y sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasam. Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit ka. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wenno? Iliw mo laday ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod tasimrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nilakay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawi dan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't tantimisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Huwag nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayong lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige timang itaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya gay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo dita asidag kaw. Agtugtugo kami laeng tata. Nabanog kami ngamin na nagdag na. May saa kabulsek babaro. Sana ka makapagtrabaho para itibagay. Gaputa bulsek kak. Nakayaw, tanapigsa, kan makakita kayo. Rumbang agtrabaho kayo para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, sana bulsek. Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo ket makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kaito, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Sigurado, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Kuldaper kayo, pay. Kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garaw yaw anak katugaw iti asideg kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko atalo ribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lahangan kada kayo. Anya? Mabit laang taalaag iti bagkaw. Sanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko na ka. Intan! Anya ka maten, Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumardeng ka man. Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kenta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman ak, madam. Inton Sabado, umay kan tumanin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno ada igatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyaman ak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kandi talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Wala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggagaw ti asin tagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga amom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Kung namitay nga ikandak itilimos. Agam sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw ta. Kasapulan da kayo. Anya? Urno senyo ti biyag yaw babarok. Agbalbaliw kayo. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapo iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asiman na santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laang kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. Kahit suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayo na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket inta ito makimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka di, dagiti imbagbagad jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ako pa, palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan dagita akaruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartakan ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda itan ni diya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold? Asapay kumatagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw nga tan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta o itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagawawin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tuk-tuk-tuk. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inak ilukat dito. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang mo tamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan. Naamiris ko husto ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko husto dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo ijilangit. Arnold. Isong ita. Padasak ti agbalbalay o bakit? Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakit? Ala, kumay ka na matulog tan. Rabi iu na yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo iti ragsak ko. Naragsak ako na gapo ang nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasaya at madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman madam? Adela, nasaysaya at no ingka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda ka ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbang put ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umad-adayo ka ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken nateng. Ay, Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. No kasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day taken ni Vivian agayem ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaamo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweltom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gapo ta mamatiak, adikan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung tagbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak kamatlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidat, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasaya at tasimangpot kayon. Arnold, nasaya at mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa ni Arnold, nanang? Nasaya at mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale, tada kayon. Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardang tan ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tunti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa ditoy? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kaya't kumati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awat parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mo't ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahuan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Lupay kasta, nasaya at mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Uwan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akas hardinero. Nasayaan nga ron, ano kasta? Sapay ko ma, tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuak la ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale, tanagbalbaliwan. Sapay ko magaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumag, madam. Ti panagarami iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amo nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti nauno nagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Dios. kasano dayta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Dios. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na tirag o iti kaunggan. Kat iti pa nagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadam. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardinda. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tangag trabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay, Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. ha? Sige ah. Kasi mo day lakay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko na mga agpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wen bakit? Agrubotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isu day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata. Naimbag, tan nakita da ka. Sa pulan da ka kumatata. Kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Gamduita, umunag tayo pa'y. Tayin tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin iti parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo iti parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin iti parke. Nakita ka kompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat, Awanda dito'y. Adada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Dito yung lugar tayaw. Nga ura amuda kasto iti kasasaad ko. Sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat, kitaag no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga agayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo na ita. Babayan iti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang baliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat kan ka bakit? Gaputan na singpat, kananos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako nana. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Isuday tati kanayon tayo alaglagi-pan. Tapno mailiklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.